Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera untuk semua, sahabat kata per kata. Warga Malaides kembali mengklaim bahwa Bruce Lee meninggal akibat pertarungan dengan pesilat Malaides, yaitu Dato Meyur Abdul Rahman. Namun faktanya, Bruce Lee meninggal karena adanya penyakit otak, bukan disebabkan karena pertarungan. Akan tetapi, ada pula dari warga Malaides itu sendiri, yang tak percaya mengenai kebenaran klaim tersebut. Lalu meminta pembuktian, jika memang benar tentang cerita tersebut. Masyarakat Malaides seringkali terjebak dalam cerita-cerita yang tidak berdasar, mereka seringkali berfantasi, dan berhalusinasi, yang mengagungkan kehebatan kaum Melayu, yaitu Melayu Malaides. Klaim masyarakat Malaides tentang kematian Bruce Lee akibat pertarungan dengan pesilat mereka, sangatlah lucu sekali, yang hanya akan menjadi bahan tertawaan dunia, yang semua itu akibat warga Malaides itu sendiri, karena banyaknya yang percaya dengan cerita tersebut. Seperti itulah masyarakat Malaides, yang selalu percaya dengan cerita fiktif, hasil karya orang-orang Melayu Malaides, yang ingin tampak terlihat hebat dari kaum-kaum lainnya. Berikut ini video warga Malaides, yang begitu percaya dengan cerita tentang kematian Bruce Lee, akibat pertarungannya melawan pesilat Melayu Malaides. Dia kata dengan kelajuan kaki bos itu, dengan mata kasar dia kata dia tidak dapat melihat kecepatan gerakan itu. Tapi dia kata, gayung jangan main. Gayung tak ada ilmu dah. Kita ada itu. Saya pun tak faham apa itu maksud itu. Mungkin itu gayung atau apa. Secepat mana pun dia bahkan kita lebih cepat. Itulah kelebihan Allah tadi. Walaupun hebat macam mana, kita ni kena guna Al-Quran. Ayat-ayat Quran ni lah ilmu kita. Jadi dia kata dia tepis kaki itu. Dia tak tahu berapa kali dah dia tepis. Dia dah try lah. Ayah pula try kan. Dan akhirnya dia tunggu dengan tangan kanan. Dan terdengar kepada pinggang di sebelah kiri. Bila dengar dia boleh kata. Dengar terus mesti dia. Dia tekan tu. Dia tak boleh nak hilang. Dia kena pukulan. Pukulan ayah bagi tangan tu. Dia bagi emas pegai. Emas mainu. Dan bila dia tunjuk tidak ada perbincangan. Maka dua orang lagi mengangkat. Bapak Muslim dan dia tak boleh jalan. Dan bawa dia. Pertarungan ini tak sampai satu minit. Sebab dalam bercakap kita tu tenang je tu. Tak. Tunggu kan. Dalam saya ingat mungkin 5 tahun. Macam tu je. Dia terlalu cepat. Tetapi dia kata, dan tu kata saya masih ingat lah. Dia kata, kita rasa sakit. Sebab dia perlakukan kita sebegitu. Kita ajak mungkin secara ilmu dia tak mahu. Kemudian nampak sisi kurang ajar. Maka dia kata kita ajak buat salah. Maksudnya ajak dengar bukan itu. Maka kita akan bisa. Dan kalau tak silap dia lepas buat itu bersama dengan itu. Lepas itu wartawan katanya kemudian kenapa orang heboh bila Bruce Lee mati, ada yang mengatakan bahawa Bruce Lee bertarung dengan sedikit orang lain yang bertarung dengan itu bermain di lapangan kemudian itu. Dan dia bercakap adakah kita harus berminta mengulang kita membunuh orang. Tapi sekarang kenapa ada berminta? Sebenarnya sekarang ada dua. Kalau ada dua ni orang tidak apa-apa. Tapi itulah cerita yang saya sendiri berada pada ketika itu di rumah saya tadi di Ampang itu. Kadang-kadang berbagai cerita yang dikeluarkan dalam Facebook dan blog dan sebagainya. Maka cerita itu tak tahu dari mana sumber mana. Tetapi cerita yang terkita ini yang betul-betul sumber daripada mulut dari ketika dan dapat lagi saya faham bahawa itu yang bertanggungjawab menupaskan Bruce Lee. Bruce Lee kalah dengan legenda seni silat Malaysia. Heren, korang kenal tak Bruce Lee? Siapa yang tak kenal Bruce Lee kan? Dia kan seorang pelakon dan seorang ahli seni mempertahankan diri yang handal. Dia juga merupakan anak murid kepada legenda Ip Man yang terkenal dengan seni mempertahankan diri Wing Chun. Kalau korang nak tahu, Bruce Lee dah berlakon banyak filem box office, antaranya The Big Boss dan Enter the Dragon. Senang cerita, dia ni memang dah terkenal satu dunia dengan bakat yang dia ada. Semasa umurnya 32 tahun, iaitu pada tahun 1973, Bruce Lee dikatakan telah meninggal dunia akibat penyakit misteri. Ada yang cakap dia telah meninggal sebab kekalahan dengan Datuk Meyur Abdul Rahman, iaitu seorang mahaguru seni silat gayung Malaysia. Beliau juga merupakan anak murid kepada Datuk ni sendiri, iaitu Syed Zainal bin Syed Idris Al-Atas, yang hidup sezaman dengan Datuk Bahaman dan juga Mat Kilau. Ceritanya bermula apabila Bruce Lee dapat tahu ada seorang pesilat yang handal dekat Malaysia. Jadi dia pun ajaklah Datuk Meyur untuk bertarung dengan dia. Dipendekkan cerita, Bruce Lee pun datanglah ke Malaysia dan mereka pun berlawan. Bruce Lee mula mengasak kaki dia yang pantas untuk menyerang Datuk Meyur. Beberapa kali jugalah Datuk Meyur mengelak dan akhirnya beliau terpaksa keluarkan pukulan berbisanya, iaitu kipas senandung tepat
tepat kena pada rusuk Bruce Lee. Bruce Lee pun jatuh tersungkur kesakitan dan mengelupurlah dia. Tak lama lepas kejadian tu, Bruce Lee telah dilaporkan meninggal dunia di Hong Kong akibat penyakit misteri. Ada yang cakap beberapa hari sebelum dia meninggal tu, dia sempat untuk kaji gerakan seni silat untuk dimasukkan ke dalam Jeet Kune Do. Korang rasa kan kematian dia tu ada kaitan tak dengan perlawanan dia bersama Datuk Mio tu? Pertama sekali, tolong bagi saya rujukan yang sahih berkenaan pertempuran antara Bruce Lee dengan pesilat Melayu kita ni. Sebab Bruce Lee ni nama dia sangat besar. Setiap pertempuran dia pasti akan dicatat dan diletakkan dalam rekod sejarah. Dan saya yakin mudah je untuk anda semua yang membawa kisah ini untuk dapatkan rujukan tersebut. Sebab Bruce Lee ni individu yang sangat masyhur di dunia. Jadi rujukan tu mesti ada banyak. Lagipun dia bukan lawan pesilat biasa-biasa kan. Kedua, Bruce Lee dikatakan mati akibat dari kesan pukulan tok guru silat kita yang dia bertempur. Dan ini ternyata berbezalah dengan fakta bahawa beliau mati kerana penyakit. Dan penyakit tu pun korang boleh buat kajian, ya? Dan tak ada langsung yang mengaitkan dengan pukulan silat Melayu kita tu. Paling tidak bawalah satu je rujukan sahih, ya, untuk kita menerima kisah tersebut. Saya nak kita semua sentiasa mengkaji dan tak terima sesuatu tanpa penelitian terlebih dahulu. Sebab rugi tau kita percaya pada sesuatu yang kita sendiri tak tahu betul ataupun tidak. Jadi saya mohonlah agar apabila kita mendengar perihal sebuah perkara tu, walaupun kisah tu masyhur daripada kita kecil lagi kita dengar, mak bapak kita pun cerita, sedidiklah dia untuk memastikan kebenaran. Bila kita hiasi diri kita dengan ilmu, maka tak mudahlah untuk orang lain pembodoh. Yang paling bikin gue menggigil dan ketawa terbahak-bahak yang di sebelah kiri nih, namanya Datuk Meor. Datuk Meor ini cerita Bruce Lee ini. Sang pembunuh naga. Lu bayangin, kan kematiannya Bruce Lee itu kan misteri sampai sekarang. Ada yang bilang dia diracun, ada yang bilang dia terlalu memaksakan ototnya, ada yang bilang dia diracun, diracun 2 kali ya. Satu lagi apa? Gue lupa. Ada 3 tuh yang terkenal. Nah yang terbaru tadi nggak tahu ya apa nama itu, langsung gue foto aja itu. Gue screenshot dah, gue potong screenshotnya bagi sama kalian. Yang terbaru nih sekarang, wih, yang komentar itu orang Melayu, wih, orang Malades, bener tak, oh macam-macam. Bruce Lee pun kalah ya. Jadi, nih ceritanya nih, tahun 73, Datuk Meor pengen ke Inggris. Nah, dia lewat Hong Kong. Begitu dia lewat Hong Kong, diberitahu lama asistennya Bruce Lee, Bruce, kenapa? Ada jagoan tuh. Jagoan kan, kalau biar kalian yang nggak tahu, Bruce Lee tuh hobinya tuh nantang. Nanti gue jelasin. Jadi semua petarung tangguh dari manapun, kemanapun dia datang untuk bertarung. Nah, dibilang tuh ada petarung tertangguh dari Asia Tenggara, namanya Datuk Meor, pemilik apa namanya silat gayung. Wow, mantap kan itu. Gayung air. Bruce Lee kan nggak terima itu kata mereka. Nanti gue jelasin. Gayung karena bahasa Indonesianya kan itu. Kebetulan buat nyidup ya, air. Waktu gue SMP itu kan cerita-cerita model Bruce Lee, model-model gitu terkenal banget. Tapi gue nggak pernah tahu ini versi orang Malades ini luar biasa. Tahun 73 katanya dia. Siap-siap kalian ketawa. Datanglah si Bruce Lee ke kamar hotelnya si Datuk Meor. Terus katanya itu dipending sampai berapa hari. Gua bingung ya. Gue pernah dengar apa namanya pesawat dipending, tapi nggak pernah dipending sampai berhari-hari itu. Nggak pernah ada. Tapi ini betul-betul loh daya hayal orang Malades ini. Nah, bertarunglah si Bruce Lee. Bertarunglah si Bruce Lee dengan Datuk Meor ini. Kalian tahu guys, Datuk Meor dengan ilmu kipas senandungnya mampu menahan serangan kaki daripada Bruce Lee. Bahkan satu pukulan kipas senandungnya kipas senandung rusuk Bruce Lee itu patah dan dia cedera. Akhirnya Bruce Lee mati setelah beberapa waktu akibat pukulan kipas senandung dari Datuk Meor. Itu sangat heboh cerita itu. Dan
katanya dalam jurus Jet Kindo ada satu gerakan, gue gak tahu ya, gue kan nggak main-main, gue tuh gak pernah tertarik sama bela diri karena bagi gue di dunia nyata ya guys, kalau lo berantem di dunia nyata kecuali lo master bela diri, gak ada itu jurus Jet Kindo, Jet Kundo, Jet Kampret. Kalau lo pukul orang tepat ke dagu, lo pukul orang tepat ke rusuk, mau dia jago karate, mau dia jago kungfu, selesai. Lo lihat tuh petinju Mike Tyson, dia senggol itu dagu orang yang lebih tinggi daripada dia. Di situ kelemahan manusia. Tahu? Jadi bela diri sesungguhnya kalau lo diserang, kalau lo sering berantem, badan lo tuh lebih kuat, dan kalau lo dipukul, ditendang gak apa-apa, lo udah menang satu, berikutnya lo serang tempat tertentu, selesai. Itu pertarungan sesungguhnya di dunia nyata. Nah, kalau di dunia para master, seperti ceritanya orang Malades ini, jadi rusuknya Bruce Lee, kena pukulan. Dan Bruce Lee pun akhirnya menjiplak itu dalam jurus Jet Kindo. Ketawa lo kan, tapi itu akan gue bantai ya. Begini, gue ini nonton Bruce Lee tuh nggak pernah datang ke tempat orang itu, dia buat surat tantangan. Jadi setiap petarung Bruce Lee, dia lawan jago karate, jago kungfu, jago ini, jago itu, dia buat tantangan. Nggak ada dia ngetok pintu. Lagi pula siapa sih datangin maksudnya itu? Dia lagi singgah di Hong Kong sama Bruce Lee, diketok kamarnya. Bruce Lee ingin bertarung, terus Bruce Lee itu sering jalan sama ceweknya, nggak ada waktunya ngetok pintu. Aduh. Jadi yang suka banyak banget dan bilang berarti ilmu Melayu lebih tinggi kah dari Jet Kundo?